Tok iti 104.7 FM Radyo Sagara. Ay salidumbay. Naimbag manon apo nga aldaw kanaimbag nga oras. Kadagiti patpat ganmi nga listeners ti Radyo Sagada. Daytoy manen ti programa nga Daniel Ya Sonata. Siyak ni simbay nga kayo makadkadwa kat itang aldaw makimaymay sa tayo iti selebrasyon ti International Day of the World's Indigenous Peoples. Daytoy kat napasamak idikalman aldaw ti Domingo, Agosto 9 iti taon 2026. Dito apo ko tinawan a selebrasyon nga inestablisar ti UN General Assembly idi taon 1994. Panggap na amang pansin kadagiti karbengan na kultura na insigudan alaing nga agtultuloy nga ilablaban na timapan nga talugasot ka na 70 hanggang na iti 5 gasot nga milyon akatutubo iti entero alubong. Itakot na kanayon tiya panang salaknib iti orihinal nga sining kan arte kaamuan kan panang ipatag iti agpayso nga aramid ti tao kontra iti napartak panagduras ti moderno nga teknolohiya. Itangarod kat entay man i-feature ti maysa a kultural a grupo anang teda boses iti panakidangadang iti Cordillera daytoy Salidumay Band. Sino ba na Salidumay Band na naayay bandan di Salidumay? Ngam umuna na naay kali ay Salidumay kat naadaw iti tradisyonal a kanta iti Cordillera a kadawyan nga makankanta kadagiti panag titipon ken selebrasyon. Iti maudi a sa ti dekada 80 hanggang na iti 90 nabukal ti dapayan ti kultura. Daytoy dapayan ti cultural initiatives kan dagiti katutubo nga artista iti Cordillera. Ti formal a grupo ti Salidumay. Saan dalaang apo nga basta nga banda, gaputa isuda ket cultural workers. Inusar dati musika kas armas kontra iti diskriminasyon, militarisasyon, ken agresibo a panagserrek. Dagiti proyekto amang dadadael, iti dagaan nagtaudan, akas kadagiti giant dams, ken illegal a panagminas. Babaan tiya panagkadwa, tiya tradisyonal nga instrumento, akas iti gangsa, tungatong, ken dadumapay, mairaman ti gitara, na idanon dati istorya, tiya panakilaban dagiti kan kanaay, ifugaw, kalinga, kanda dumapay nga ethnic groups iti nalawlawa nga tukad. Itangarod ket entay patukaren ti sumagmamano nga kantada nga daan iti nauuneg nga mensahe. Umuna entay mandenggen daytoy kanta na pauluan iti danum.
Di nga rod apo ti kanta nga danum. In Filipino, tubig or water in English. Kayat nga sawen, dahito nga roda kanta kat mang ipalpalagip at danum kat biyag may sa nga banag asaan nga mabalin nga malakwan wano ilako. Dagiti dadakkel nga korporasyon. Na surat dahito ititong nga ti panakidangadang wano panangilaban. Iti panang kontra kadagiti mega dam iti Cordillera. Akas iti Chico River Dam Project, iti panawan ti diktadurya nga Marcos. Ilablaban ti kanta ti karbingan, dagiti na insigudan nga umili, iti natural nga kinabaknang. Sumarunumat ngayon tayo po denggan, ket dayto kanta nga napauluan, Usto Adalan. Saan tayo mapaspasan? Tana pagkatidalan ang mga madamailawan. At tinulong na ginawa dalan pa sa lupasan narangkis ka na sa amat, nagalis ka na mata. Kadwa masapoy laging buhay, nuawan di mawayway. Masapoy alalayan. Kanayan na wala siwan, nakit sa kinadalan. Masapoy maandadan, magbato abagyakan. Lumadana ka sa lang, akayo'y tinalanda. Kasapunan sinukanta, at nudumanong na masapa. Kat di nga ro ti kanta nga Usto Adalan, ti kayat namut nga sawen, kat may sa nga panawagan iti panagkaykaysa. Kumbaga kaslatal-talantanen na di ay dahito yung man di may sa nga ibagabaga iti napalabas nga presidente nga Aquino aya nga tamang daan. So yun, tamang landas paturong iti napaypayso nga kinawaya-waya ken addaan iti hustisya. Ipalpalagip daytoy nga kanta ti salidumay at ti usto nga dalan. Ti tamang daan ket ti panangi takder, panangi dependar iti dagaan nagtaudan ken panangrespetar iti self-determination wenno ti bukod a panagdesisyon dagiti na insigudan nga umili.
Nalintay kadag iti kanta ti Salidumay ket daytoy saludsod ni ading ito'y man apo denggen manen. Manong hinta kitaan man, kinapintas di kabakiran, nais istoryaan ti kaapuan. Ay ating ibagakin ka, nagatog nagbaliwan na, di ang law-law idigan itata. Ayon tagiti tuwato, aglag tulagto, ijay nga to, ang mga lamok yan na mga insekto. Awan dagiti tuwato, kagulturada ilawang kayo, na urunong ijay gato. Gamang ay sidong ilay, insinali dumay, dong-dong ay sidong ilay. Manoy taat tigos, karayan nga agay ayos, kaya't kung nga agtiling itibayo. Karayan maaw-awan, makagatil na pagtikusan, na tayo payan dagitikan. Kaya't kung nga uminom, upod sa'y puon, tikay kayo, nalamin na imas, ken makaayayo. Awan di ubod tayo, di bantay kat makakalbo, kaputi agong maatos-toso. Dong-dong ay sidong ilay, insinali dumay, dong-dong ay sidong ilay. Kahit kung masilip, agtay taya pabilbilip, agan kantada iti tuwit-tuwit-tuwit. Awan dagiti pilit, mayabdang at sangsangit, balay na pinukan dagiti pangit. Kaya't kung ako malay at sang-sanga tikay kayo, tapumatan awak ti alingo. Pinukan dati kay kayo, ipanday jay adayo, para iti dadagkel a negosyo. Dong-dong ay sidong ilay, insinali dumay, dong-dong ay sidong ilay. Laligitan ading po, saan amatong paltikayan mo, nadadailan di adlaw-law tayo. Sa lungsod ni Kasumbakan, anyang atat masakbayan, isumar sa lunuwa kabututan. Dong-dong ay sidong ilay, insinali dumay, dong-dong ay sidong ilay. Hey, saludsod ni ading. Dito apo nga kanta kata na isurat iti itsura nga kaslaad dati
Ngayon, kasla dati duwang agtungtungtong. So, kasla salsalud-suden di ay ubing. Nga day ubing nga henerasyon, di ay ading. No, apay nga dati kinarigata, apay nga mauawan, ti daga, dagiti farmers, local farmers. At kano apay nga dati gera iti komunidad da. Ti sungbatmet, daytoy nataengan, wano jay adult, kat tapno mangted iti daytoy ano bang tawag dito, kamalayan kan namnama wenno hope kasla maibagbaga ati positibo panagbalbaliw ket agtaod iti agkakadwa wenno unity kaykaysa nga panagtignay dagiti umili. Nagkatadua po dagiti kanta ti Salidumay ket itang malam ipakanta tayo lang ti upat. Mabalin yo lat tamet nga denggen dagiti original nga kantada iti Spotify adamot lang apo iti YT ken adamot dagiti CDs nga mabalin nga lakwan tayo. Tawray ko na tayo nga old school diay ket mabalin lat tamet kaduan kinya tayo ket meron pa tayo mga CD players niya, DVD players. Dahito mauding nga katangan, tayo mandenggan kat napauluan iti pagay. Dongdong ay sidong ilay insina lidong maay. Dongdong ay sidong ilay insina lidong maay. Sa lidong may ay diway. Masapa nga umaway jay dalang ang murmuray. Kasta't biyak ti away naruway nga makaupay. Sa lidumay ay diway. Saan nga bareng-bareng panagtalon arumbeng. Ututi iyareng ang sikat bukod kantumang. Sa lidumay ay diway. Tuntong ti panagpapit dinakam ko kat nasakit. Irik mangtet tinamnaman at tanganda tinalaka. Sa lidumay ay diway. Manalong asin na ay panakalugisin ng bay. Manugawan ti serbinan niya nga ta. Igapuna sa lidumay ay diway. Tintayong arutusigan dagiti mangirurumen. Nasiti apod daga agraman apabuyot da. Sa lidumay ay diway. Natayo aman nanon din tayo at titipon. Petpetan tay ti kumpay wayawayaan. Ti aw-away sa lidumay ay diway. Dongdong ay sidong ilay insina lidumay. Dongdong ay sidong ilay insina lidumay. Sa lidumay ay diway.
Gengaro ti kanta nga Pagay by the Salidumay. Pagay wenno palay. Simbolo apo ti biag kan kultura ti panagmula kadagiti taltalon. Isu nga kasla ikon connector daytoy kanta ti kapadasan dagiti local farmers iti panagamula da kadagiti taltalon da kanti inaldaw apo nga mapadpadasan da nga karit tapno iti kasta apo ket mapataod ti taraon. Dito yung matlaang kanayon na maibagabaga nga problema nga sangsangwen dagiti farmers tayo nagdakkel ti puunanda para iti produksyon ngamno iti panagilako da iti apit da ket kanayon nga nababa wenno iti nasakit ket kanayon nga malugi da. Isu nga dayto yung matlaang kanta ket panangi pakaamo kadagiti mensahe iti panangpatalinaed iti tradisyonal nga agrikultura kana daytoy matlaeng panangidanon iti kiddaw para iti umno nga tulong para kadagiti farmers tayo. So nga halos may sa ti turong dagiti kanta dayta ket tinaibaga tayo itatay panang salakni ba kadagiti natural a kinabaknang may kontra kadagiti makadadael nga aramid ti tao ken dagiti dalakkel nga proyekto at kadalasan kay pinagkakait ito sa kanila nang runa po iti daytoy tungtungan ti free prior and informed consent. Nain pay apo ita nga moderno nga panawen may sa adakkel nga karit dagiti musikero ken daytoy likhang sining ket panagduras daytoy artificial intelligence wenno AI generated music. Ano ba daytoy issue iti AI music ken ti epekto na kadagiti local artists wenno da kadagiti na insiguda na nga umili nga musikero. Daytoy apo cultural appropriation. Dagiti AI model kata kasla nasanay babaen iti panangala kadagiti rinibo-ribo nga kanta nga awan apo ti pammalubos. So, maibilang dagitoy da na insigudan nga kanta akas kadagiti kanta ti Salidumay and amok nga nangaganyo meten dagiti AI generated nga kanta aya nga naadaw iti daytoy kanta ti Salidumay. Kana nayon pay iti issue iti AI music ket daytoy kinaawan iti espiritu ken kapadasan. Ti musika apo dagiti katutubo ket nagtaod iti agpayso nga kapadasan. Iti lingep kana daytoy nga ruda AI kata makisabsabay at usar namet kata dagiti algorithms nga awan nga narabaw ken awan apo ti pudno nga ano bang tawag dito rikna kana nayon pay daytoy pangta iti intellectual property rights. Marigatan dagiti lokal nga artista asalakniban ti copyrights dagaputan napartak nga agar aramid daytoy AI iti kanta nga kasla aramid ti tao at yun ang nakakatakot no iti daytoy panagduras ti AI ket halos talaga nga kasla tao inya ti aramid da. Itinapalabas ket naipatangatang tayo ditoy Radyo Sagada ti panawagan daytoy Salidumay daytoy DKK kundi entero komunidad dagiti pangkultural nga mangmangged nga dapat yung lagi nating sinasabi na tangkilikin at suportahan ang sariling atin. Isungan tayo kung maitalo kung suportaran dagiti original nga aramid dagiti kakailyan tayo. Ti AI apo kata awanan iti naibaga itatay wala siyang tamang ano bang tawag dito awan ti kasla na ipuunan nga ano bang tawag yung tinatawag natin na kung sa Tagalog ay parang lalim yung damdamin. Di ba? Ngam dagiti original apo nga kanta dagita ket talaga piman nga dimmalan iti husto nga panagpanunot dagiti kada liriko ket adda ti kayat na nga sawen.
Iti musika ti salidumay katadaan iti espiritu nga nagtaod iti sibibiyag nga kapadasan dagiti tattao ken dagiti komunidad. Isumarumbeng nga suportaran tayo dagiti local artists tayo babaen iti pananggatang kadagiti iti original nga albums da. Diba? Daya apan tayo kadagiti live performances da wano concerts. Kanti panang salakmib iti intellectual property rights da kontra iti unauthorized AI training ken piracy. Iti nga roda celebration daytoy World IP Day. Tayo ibingay at musika kat saan laeng nga pang entertainment uno pang liwliwa. Daytoy katadaan iti istorya, adaan iti history, kultura ken identity. Saan tayo kumangay tulok ang mapirata ken sukatan ti makina dagiti agpayso a boses dagiti umili ken tattao. Bueno, kata ditapay lang garud nga agpatengga daytoy nga programa nga daniw ken sonata. Iti panang celebrate tayo iti World IP Day. Kata ngarud antay italo daytoy salidumay band dagiti cultural workers. Anang usar iti traditional Cordillera music tapno idependar ti ancestral lands, ti identity ken ti karbengan dagiti tattao. Kata salamat isnan kasi nung kayo panakadwa, mabuhay ang orihinal na musikang Pilipino, mabuhay ang kultura ng Cordillera.